knows tomorrow? Onye nke m o. Don't be carried away. Be careful what you do. Careful what you do, do, do. Life is short. Truly, good friends is hard to Babe, I need to go check on those items, okay? Okay. I'll be back in a minute. All right, babe. You sure you'll be fine? Yeah, sure. I would. Just hurry up. Okay. Truly, great friends is hard to find. Yeah. Mana enyi na-egbukwa enyi. Too much of everything is bad. Mana enyi na-egbukwa enyi. Ife ogbe na-agbawa obi. Onye unyi ya na-agba ọkụ na-achọ oke. Again? Good day. What is good about the day, young man? And e dey beat? E dey beat fast? E dey run o. E dey run fast. Where is Sandra? Speak up. Where's my sister? She went to the restaurant to buy food. Oh, babes, check am now. After food na chop. Something don go na. Something don happen na. They come dey hedge. She went to get food. Check am now. Use your head. Something don go down. Oh, really? Listen to me. Listen to me and listen good. I don't joke with my sister Sandra. If you ever in your life bring that thing in between your leg close to my sister, take a good look at me. I'll kill you. Babes, babes, why the romance words now? Tell this guy as e dey be now. Tell am straight up. Listen, guy, look me, look me. See, eh? We no normal o. Hey, this one wey dey perch around Sandra like mosquito wey see O positive blood. We go kill you. Black Bra na the cult wey we belong. They dey fear us. We dey like high tension transformer. Nobody dey come close. We go finish, we go just kill, we go kill you throw away. You understand? Hey, hey, babe. You heard her, right? I pity you. You know I'm a very nice person. I don't scream. But when I intend to do something drastic to somebody, I never look back. Now I'm going to warn you for the last time. I do not want to see you anywhere around my sister. Have I made myself clear? Else, bros, I go shoot, shoot you. You hear me? I go stab you. I go shoot your spinal cord, your esophagus, your intestine. I go shoot you. You hear wetin I talk? No be only you. No be only you. Hey, we be cultists, we no dey play. We go end your journey. We go kill your mama, kill your papa, kill your brothers, your sisters, all the fowls, all the goats, all the dogs, both living and non-living things. Anything wey dey your compound, your generation, we go finish am. We go wipe am. We go do sanitization. Including the fly that will perch on you, I mean your dead body. I will kill. Please, I don't have anything with Sandra. We're just friends and classmates. We study together. We do assignments together. Wow. Classmates? They do everything together. Classmates and a friend. Get out of my house. Run along. Get away. Foolish boy. That's a man, they say, you no even fit pronounce assignment. Babe, you know, the one wey dey pain me say she no even, she wan carry man. You no see all those ones wey get akpobu, those black fine hunky men wey dey cut eye for you like this, you go know say man don land. Na this one wey be like overripe pawpaw, if you slap am now, e go turn red. And you know say normally, fair guys no dey too get sense. You know now. You no too get, because this one get sense. If you no come here, come dey find your sister. You go all those cheap hotel, carry your sister, go all those cheap hotel, like 2K hotel, 5K hotel. They even get the 1,000, you get water, short time. Carry your sister go there. You come, they come house. They come for your house. If you normal. The guy no get sense. No, you normal. How you go dey suggest say make you carry my sister go hotel? Even hotel wey you dey talk na 2K. So my sister be like 2K hotel girl for your eye. Na why you dey tell me say we no get sense? Of course, you get sense before. I be cultist o, you don forget. See, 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 cultist. I be cultist o. I dey see you when you dey open mouth. Which cultist? I be cultist. I be cultist. You see say na that nonsense wey you, omo, you put fear for that guy body o. Ah, I tell am say black bra. So for your mind now, I'll call them for your mind now, you na cultist. Mugu. You dey do See, see as e dey tremble. Oh, wait, wait, assignment. Maybe for that assignment here. Cultist wey no get gun, that one na cultist. My sister. That way, anytime wey you see your sister, im thing go fall. E go do like this. You be mad woman. E go do like this. Black bra! Black bra! You no know say nothing come out. Nothing come out. Na me be capon, you be assistant capon. You dey craze, na me be capon. Wait, who dash you capon? Get out. You get mind. Get out. You no get mind. Who dey get? I go shoot you. Wetin be this? Na just me. Look, Jojo, they're just trying to bully you, that's all. Cultists don't just bully you. They mean every single word they tell you. For crying out loud, my sister and her friends are not cultists. They're not. They're only trying to separate us because they know that I am lying to them that we're just friends. Sandra, I am scared. See, it's just our first day in school. Why are you even talking about we being boyfriend and girlfriend? Eh? Your sister is very toxic. Please, let's just be friends. Look, I know it's because you're eyeing Susan, my friend. That's why you want us to just be friends. No. Why would I be eyeing your friend? I'm not. Please, let's just be friends. Everything in this life is not about smartness. Retrieve your way. Echi ebuka, Enugu. Echi ebuka, you cannot run faster than your shadow. Echi ebuka. Some steps we make at times end in regret. Maka akpasi okoso, ọ na-anụ ukwu jebiri. Echi ebuka. Check done. Babe, are you okay? Ah, yes, babe, I am fine. For real? Mm-hmm. I know you're thinking about Sandra. Okay, the sudden disappearance of Sandra, I can't wrap my head around it. Are you sure you're all right? Ah, babe, come on. You have asked me the same question for like 250 times now. Yes, I am fine. Can we just be quiet, please? In this world, onye na-eme ife lotakwa echi. Nobody knows tomorrow. Echi ebuka. N'enu ụwa, onye na-eme ife nke ọ na-eme, ya lotakwa echi, oh. Echi ebuka. Ebuka. Echi ebuka. You cannot run faster than your shadow. Echi ebuka. Everything in this life is not about smartness. Ebere is enjoying her marriage and I'm here suffering for what she cost me. Okay? You have to be strong and face your fears. Everything will be all right real soon. Strength for who and for what? I just want to kill myself. No, I'm going to kill myself. Hey, hey, Chima, Chima, Hey, hey. You won't die. You can't kill yourself. This is not the end of the world. You have to feast your eyes on God. Put everything on God.